Every snowflake is unique. Every snowflake is unique. すべての切片はユニークです。The snowflake landed on my nose. The snowflake landed on my nose. 切片が私の鼻に落ちました。The snowflake sparkled in the sunlight. The snowflake sparkled in the sunlight. 切片は日光に輝きました。The snowflake melted on the warm ground. The snowflake melted on the warm ground. 切片は暖かい地面で溶けました。The snowflake was delicate and beautiful. The snowflake was delicate and beautiful. 切片は繊細で美しかった。The snowflake fell softly from the sky. The snowflake fell softly from the sky. 切片は空から柔らかく降りました。The snowflake melted into a puddle. The snowflake melted into a puddle. 切片は水たまりに溶けました。The snowflake was caught on my tongue. The snowflake was caught on my tongue. 切片が私の舌につかまりました。The snowflake covered the ground in white. The snowflake covered the ground in white. 切片が地面を白く覆いました。The snowflake drifted gently in the wind. The snowflake drifted gently in the wind. 切片は風にそっと漂いました。The snowflake was a symbol of winter. The snowflake was a symbol of winter. 切片は冬の象徴でした。I love to go fishing on my boat. I love to go fishing on my boat. 私は自分のボートで釣りに行くのが大好きです。The boat sailed smoothly on the calm sea. The boat sailed smoothly on the calm sea. そのボートは穏やかな海でスムーズに航行しました。We rented a boat for the day. We rented a boat for the day. 私たちは一日ボートを借りました。The boat capsized in the storm. The boat capsized in the storm. そのボートは嵐で転覆しました。The boat was too small for all of us. The boat was too small for all of us. そのボートは私たち全員には小さすぎました。The boat was painted blue and white. The boat was painted blue and white. そのボートは青と白で塗られていました。We saw dolphins swimming near our boat. We saw dolphins swimming near our boat. 私たちはボートの近くでイルカが泳いでいるのを見ました。The boat was powered by an outboard motor. The boat was powered by an outboard motor. そのボートは外輪モーターで動いていました。We took a boat tour of the harbor. We took a boat tour of the harbor. 私たちは港のボートツアーに参加しました。The boat docked at the pier. The boat docked at the pier. そのボートは桟橋に着岸しました。The boat was equipped with life jackets. The boat was equipped with life jackets. そのボートには救命胴衣が備えられていました。We rowed the boat across the lake. We rowed the boat across the lake. 私たちは湖をボートで漕いで渡りました。I love to relax on the couch. I love to relax on the couch. 私はソファでリラックスするのが好きです。The couch is too small for 3 people. The couch is too small for 3 people. ソファは3人には小さすぎます。
My dog always sleeps on the couch. My dog always sleeps on the couch. 私の犬はいつもソファで寝ています。I spilled coffee on the couch. I spilled coffee on the couch. 私はソファにコーヒーをこぼしました。The couch is very comfortable. The couch is very comfortable. ソファはとても快適です。I found a coin under the couch. I found a coin under the couch. 私はソファの下でコインを見つけました。The cat scratched the couch. The cat scratched the couch. 猫がソファをひっかきました。I need to vacuum the couch. I need to vacuum the couch. 私はソファを掃除機で掃除する必要があります。The couch is a great place to read. The couch is a great place to read. ソファは読書に最適な場所です。I like to watch TV on the couch. I like to watch TV on the couch. 私はソファでテレビを見るのが好きです。The couch is old and needs to be replaced. The couch is old and needs to be replaced. ソファは古くなっており、交換が必要です。I found a remote control under the couch. I found a remote control under the couch. 私はソファの下でリモコンを見つけました。The table is made of wood. The table is made of wood. テーブルは木でできています。Please set the table for dinner. Please set the table for dinner. 夕食のためにテーブルをセットしてください。I spilled water on the table. I spilled water on the table. テーブルに水をこぼしました。The table is too big for this room. The table is too big for this room. この部屋にはテーブルが大きすぎます。We need to buy a new tablecloth for the table. We need to buy a new tablecloth for the table. テーブルに新しいテーブルクロスを買わなければなりません。The table is covered in dust. The table is covered in dust. テーブルはほこりで覆われています。Can you pass the salt across the table? Can you pass the salt across the table? テーブルを横切って塩を取ってもらえますか？ The table wobbles because one leg is shorter. The table wobbles because one leg is shorter. 一本の足が短いため、テーブルが揺れます。I like to work at the table in the morning. I like to work at the table in the morning. 私は朝、テーブルで仕事をするのが好きです。The table is the centerpiece of the dining room. The table is the centerpiece of the dining room. テーブルはダイニングルームの中心的存在です。I found a scratch on the table. I found a scratch on the table. テーブルに傷を見つけました。The table is too heavy to move by myself. The table is too heavy to move by myself. テーブルは一人で動かすには重すぎます。I love my dog so much. I love my dog so much. 私は私の犬が大好きです。The dog chased the cat. The dog chased the cat. 犬は猫を追いかけた。My neighbor's dog barks all night. My neighbor's dog barks all night. 私の隣人の犬は夜中ずっと吠えている。I need to take my dog for a walk.
I need to take my dog for a walk. 私は犬を散歩に連れて行かなければならない。The dog wagged its tail happily. The dog wagged its tail happily. 犬はしっぽを幸せそうに振った。I gave my dog a bath yesterday. I gave my dog a bath yesterday. 私は昨日犬にお風呂を与えた。The dog dug a hole in the backyard. The dog dug a hole in the backyard. 犬は裏庭に穴を掘った。My dog is very friendly with strangers. My dog is very friendly with strangers. 私の犬は見知らぬ人にとてもフレンドリーです。The dog chewed up my favorite shoes. The dog chewed up my favorite shoes. 犬は私のお気に入りの靴を噛み砕いた。I adopted a rescue dog from the shelter. I adopted a rescue dog from the shelter. 私は保護施設からレスキュー犬を養子にしました。The dog slept soundly on the couch. The dog slept soundly on the couch. 犬はソファでぐっすり眠っていた。My dog always greets me with a wagging tail. My dog always greets me with a wagging tail. 私の犬はいつも尻尾を振って私を迎えてくれる。I need a new canvas for my painting. I need a new canvas for my painting. 私は絵を描くための新しいキャンバスが必要です。The artist stretched the canvas over the frame. The artist stretched the canvas over the frame. 芸術家はフレームにキャンバスを貼りました。The painting was done on a large canvas. The painting was done on a large canvas. その絵は大きなキャンバスに描かれました。She used a canvas bag to carry her groceries. She used a canvas bag to carry her groceries. 彼女は食料品を運ぶためにキャンバスバッグを使いました。The canvas shoes were comfortable to wear. The canvas shoes were comfortable to wear. キャンバスシューズは履き心地が良かったです。He painted a beautiful landscape on the canvas. He painted a beautiful landscape on the canvas. 彼はキャンバスに美しい風景を描きました。The canvas was covered in paint splatters. The canvas was covered in paint splatters. キャンバスはペンキのしぶきで覆われていました。She used a canvas tarp to cover the furniture. She used a canvas tarp to cover the furniture. 彼女は家具を覆うためにキャンバスのタープを使いました。The artist signed his name in the corner of the canvas. The artist signed his name in the corner of the canvas. 芸術家はキャンバスの隅に名前をサインしました。The canvas was too big to fit in the car. The canvas was too big to fit in the car. キャンバスは車に収まりきらなかった。She painted a portrait of her dog on the canvas. She painted a portrait of her dog on the canvas. 彼女はキャンバスに犬の肖像画を描きました。The canvas was stretched tight to prevent wrinkles. The canvas was stretched tight to prevent wrinkles. キャンバスはシワを防ぐために引き締められました。I set the table for dinner. I set the table for dinner. 夕食のためにテーブルをセットしました。The table is too heavy to move. The table is too heavy to move. テーブルは動かすには重すぎます。We need to buy a new table. We need to buy a new table.
新しいテーブルを買う必要があります。I spilled coffee on the table. I spilled coffee on the table. テーブルにコーヒーをこぼしました。The table is too small for all of us. The table is too small for all of us. テーブルは私たち全員には小さすぎます。We need to clear the table after dinner. We need to clear the table after dinner. 夕食後にテーブルを片付ける必要があります。The table is wobbly and needs to be fixed. The table is wobbly and needs to be fixed. テーブルはぐらついており、修理が必要です。I like to work at the table in my home office. I like to work at the table in my home office. 自宅のオフィスでテーブルで仕事をするのが好きです。We need to put a tablecloth on the table for the party. We need to put a tablecloth on the table for the party. パーティーのためにテーブルにテーブルクロスを敷く必要があります。I love to read in my armchair. I love to read in my armchair. 私はアームチェアで読書するのが好きです。The armchair is very comfortable. The armchair is very comfortable. そのアームチェアはとても快適です。He sat in the armchair and watched TV. He sat in the armchair and watched TV. 彼はアームチェアに座ってテレビを見ました。The cat curled up in the armchair. The cat curled up in the armchair. 猫はアームチェアに丸まっていました。She bought a new armchair for the living room. She bought a new armchair for the living room. 彼女はリビングルーム用に新しいアームチェアを買いました。The armchair was covered in a soft fabric. The armchair was covered in a soft fabric. アームチェアは柔らかい生地で覆われていました。He leaned back in the armchair and closed his eyes. He leaned back in the armchair and closed his eyes. 彼はアームチェアにもたれて目を閉じました。The armchair was too big to fit through the door. The armchair was too big to fit through the door. アームチェアはドアを通るには大きすぎました。She reupholstered the armchair with a bright pattern. She reupholstered the armchair with a bright pattern. 彼女は明るい柄の生地でアームチェアを張り替えました。The armchair was a family heirloom. The armchair was a family heirloom. そのアームチェアは家族の宝物でした。He sat in the armchair and smoked his pipe. He sat in the armchair and smoked his pipe. 彼はアームチェアに座ってパイプを吸いました。The armchair had a matching ottoman. The armchair had a matching ottoman. アームチェアには合わせたオットマンがありました。The moon is full tonight. The moon is full tonight. 今夜は満月です。I love to look at the moon. I love to look at the moon. 私は月を見るのが好きです。The moon is shining brightly. The moon is shining brightly. 月が明るく輝いています。The moon is a natural satellite. The moon is a natural satellite. 月は自然衛星です。The moon orbits around the Earth. The moon orbits around the Earth. 月は地球の周りを回っています。The moon affects the tides. The moon affects the tides. 月は潮汐に影響を与えます。
The moon is made of rock. The moon is made of rock. 月は岩でできています。The moon has many craters. The moon has many craters. 月には多くのクレーターがあります。The moon is a symbol of romance. The moon is a symbol of romance. 月はロマンスの象徴です。The moon is visible during the day sometimes. The moon is visible during the day sometimes. 月は時々昼間にも見えます。The moon is a popular subject in art and literature. The moon is a popular subject in art and literature. 月は芸術や文学の人気のある題材です。The moon landing was a historic event. The moon landing was a historic event. 月面着陸は歴史的な出来事でした。The cactus is a desert plant. The cactus is a desert plant. サボテンは砂漠の植物です。The cactus has sharp spines. The cactus has sharp spines. サボテンには鋭いトゲがあります。The cactus can store water. The cactus can store water. サボテンは水を貯蔵することができます。The cactus blooms in the spring. The cactus blooms in the spring. サボテンは春に花を咲かせます。The cactus is a popular houseplant. The cactus is a popular houseplant. サボテンは人気のある観葉植物です。The cactus is a symbol of resilience. The cactus is a symbol of resilience. サボテンは強靭さの象徴です。The cactus is used in traditional medicine. The cactus is used in traditional medicine. サボテンは伝統医学で使用されています。The cactus can grow very tall. The cactus can grow very tall. サボテンは非常に高く成長することができます。The cactus needs a lot of sunlight. The cactus needs a lot of sunlight. サボテンは多くの日光を必要とします。The cactus is a low-maintenance plant. The cactus is a low-maintenance plant. サボテンは手入れが簡単な植物です。The cactus is a source of food for some animals. The cactus is a source of food for some animals. サボテンは一部の動物の食物の源です。The cactus is a unique and fascinating plant. The cactus is a unique and fascinating plant. サボテンはユニークで魅力的な植物です。I forgot my camera at home. I forgot my camera at home. 家にカメラを忘れてしまった。He took a picture with his camera. He took a picture with his camera. 彼は自分のカメラで写真を撮った。The camera lens was dirty. The camera lens was dirty. カメラのレンズが汚れていた。She loves to experiment with her camera. She loves to experiment with her camera. 彼女はカメラで実験するのが好きだ。The camera flash was too bright. The camera flash was too bright. カメラのフラッシュが明るすぎた。He bought a new camera yesterday. He bought a new camera yesterday. 彼は昨日新しいカメラを買った。The camera battery died. The camera battery died. カメラのバッテリーが切れた。
She posed for the camera. She posed for the camera. 彼女はカメラの前でポーズをとった。The camera strap broke. The camera strap broke. カメラのストラップが切れた。He adjusted the camera settings. He adjusted the camera settings. 彼はカメラの設定を調整した。She captured the moment with her camera. She captured the moment with her camera. 彼女はカメラでその瞬間を捉えた。The camera case protects the camera. The camera case protects the camera. カメラケースはカメラを守る。The plane took off on time. The plane took off on time. 飛行機は時間通りに離陸した。I always get nervous on planes. I always get nervous on planes. 私はいつも飛行機で緊張する。The plane landed safely. The plane landed safely. 飛行機は安全に着陸した。I prefer window seats on planes. I prefer window seats on planes. 私は飛行機の窓側の席が好きだ。The plane had a lot of turbulence. The plane had a lot of turbulence. 飛行機は激しい乱気流に遭遇した。The plane's engine was making a strange noise. The plane's engine was making a strange noise. 飛行機のエンジンから奇妙な音がしていた。I always wear comfortable clothes on planes. I always wear comfortable clothes on planes. 私はいつも飛行機で快適な服装をする。The plane was delayed due to bad weather. The plane was delayed due to bad weather. 飛行機は悪天候のため遅れた。I forgot my passport on the plane. I forgot my passport on the plane. 私は飛行機にパスポートを忘れてしまった。The plane was flying at a high altitude. The plane was flying at a high altitude. 飛行機は高い高度で飛んでいた。I always bring a book to read on the plane. I always bring a book to read on the plane. 私はいつも飛行機で読む本を持参する。The plane's captain announced that we would be landing soon. The plane's captain announced that we would be landing soon. 飛行機のキャプテンはもうすぐ着陸するとアナウンスした。The driver is responsible for the safety of the passengers. The driver is responsible for the safety of the passengers. 運転手は乗客の安全に責任があります。My dad is a truck driver. My dad is a truck driver. 私の父はトラックの運転手です。The driver of the car was speeding. The driver of the car was speeding. その車の運転手はスピード違反でした。I need to renew my driver's license. I need to renew my driver's license. 運転免許証を更新する必要があります。The driver of the bus was very friendly. The driver of the bus was very friendly. バスの運転手はとてもフレンドリーでした。The taxi driver took us to the wrong address. The taxi driver took us to the wrong address. タクシーの運転手が間違った住所に連れて行ってくれました。The driver had to swerve to avoid hitting the deer. The driver had to swerve to avoid hitting the deer. 運転手は鹿にぶつからないように急いで避けました。The driver was distracted by his phone.
The driver was distracted by his phone. 運転手は携帯電話に気を取られていました。The driver's seat is adjustable. The driver's seat is adjustable. 運転席は調整可能です。The driver missed the turn and had to backtrack. The driver missed the turn and had to backtrack. 運転手は曲がり角を逃して戻らなければなりませんでした。